employers pinaromdom sa pagtaon in 30th month pay. Sa ibang nasyon, turismo sa Japan planong bukasana. Sa lado ng Karawat, Pinoy boxer mapapalaban ngunya na bulan. Detalles kan Bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan Nescafe, kasangga ng bawat Pilipino. Nangapunan sa Alkalde Noel Rosal kan Legazpi City sa publiko na imantinir na ipasunod ang minimum health protocol tanganing masiguro na diin na magdugang ang kaso nin COVID-19 sa syudad. Sa sinabi na siya, nagpapasalamat dalantakan mga nakaagi aldaw dahil na nin nagpositibo sa siring na kaso kung kaya hinagad niya na magkaiguan ng disiplina ang lambang saro para maging maugma ang Pasko asin bagong taon. Sa imong nalado, pinalawig na ang mall hours tanganing matugutan ang mga shoppers na makapamakal kan sa indang mga kinakaipuan siring man dahil magsurosuan sa laog kan mall. Ang baretang ini hatod sa Indokan Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Nyaras tanto, maski nga ni medyo mauran, alagad, mamaramang gararay ang Pasko sa kapalibutan. Ini dalan sa epekto kan COVID-19 siring man, kausa kan pagrapado kan mga magkakasunod na bagyo na grabing nakaapektar sa mga namamanuaan. Ang siring na bagay na notaran sa Peñaranda Park kung sain, dai pa na ibubugtak ang higanting Christmas tree asin dekorasyon na pwedeng pasyaran kan publiko mantang sa gobyerno lokal kan Legazpi City, kulang paman ang mga dekorasyon. Sa ibong nalado, pigahanap ngunyan ang Paskuhan sa Albay, kan mga namamanuaan alagad nasa entonces pa dalan sa presenting sitwasyon. Ang baretang ini hatod sa Indokan Joy, iwas germs, iwas sakit. Mabiyay gararay ngunyan aldaw ang BRP Gabriela Silang pasiring sa Vera Catanduanes tangani magdara nin 65 toneladas ni mga relief items para itaong tabang sa mga pamilya na grabing naapektaran matapos magrapado ang bagyong Rolly asin Ulysses. Padagos ang pagkarga nin mga relief items sa nasabing barko kan mga tauhan kan Philippine Coast Guard. Ang donasyon hali sa iba-ibang organisasyon asin pribadong persona na nakikipag-coordinar man sa PCG para magatod nin tabang. Ang baretang ini hatod sa Indokan Alaksan FR. Alaksan FR ay ibuprofen and paracetamol. Alaksan FR. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaksan FR. Nagpalas nin warning o patanid ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources kontra sa pagkua, pagpabakal, pagluto, asin pagkakan nin shellfish sa mga kostales na lugar kan Sorsogon asin masbate dalanta kontaminado ini nin red tide toxin. Sinabi ni BIFA Regional Director Nelson Bien na sa laboratory examination kan sa indong opisina sa mga shellfish sa Sorsogon Bay asin acid Gulf sa Mandaon Masbate nagluwas na positibo sa paralytic shellfish toxin. Sa sinabi na ang mga sira, kasag, asin kanuos, pwedeng kaunon, asin lutuon, alagad dapat harlion gararay ang laman loob, siriman, ugasanin marahay bago lutuon. Sa ibong nalado, sinabi man ni Noni Enolva, tagapagtaram kan BIFA Regional Office na alamang asin gabos na klase ng shellfish bako ligtas ngunyan konsumuhon dalan sa red tide toxin. Yan ang primerong kabtangkan mga bareta. Ang iba pa pagkatapos kani. Kamay hugasan, 20 seconds dapat, 12 seconds, 4 seconds, 3, 2, 1, clean na! Yay! Mako, nasa doorknob mo, makukuha mo ulit. 3, 2, 1, eto na! Kahit kahuhugas lang, pwede ka uli makapulot ng germs. Kaya Safeguard na. May up to 24-hour germ protection ang Safeguard with InfiniShield. Basta Safeguard, safe. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat
mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Kitang mga Bicolano, madali makatindog. Maski anong problema ang mag-abot, uragon kita. Sa iba-ibang helang, digdiman kita sa bulong na uragon. Rexidol Forte, uragon na banat para makatindog sa bagat. Kulog kang tayo, kulog kang hawak, asin kalintura, kulog sana iyan. Uragon kita. Rexidol Forte, uragon na banat sa apat. Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is a generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Rexidol Forte, uragon banat sa apat. Sa bawat umaga, babangon ng merong pangarap. Hahabulin ko ng buong tapang may pag-asa. Nescafe Classic, kasangga maaasahan. Kaya gising ang isip, katawan at aking diwa. Yung purot natural, kapeng-kape ang lasa. Yung gising ka sa unang ihip ng aroma. Kaya pagdating sa kape, ito ang akin. Dito ka na sa Nescafe Classic. Babangon tayo, Nescafe Classic. Susulong tayo, dito ka na sa kape ko. Babangon tayo, purot natural to. Susulong tayo, gising ang isip, katawan at diwa mo. Babangon tayo, Nescafe Classic. Susulong tayo, dito ka na sa kape ko. Dito ka na sa Nescafe Classic. 100% puro at natural. Kaya gising ang isip, katawan at diwa. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antivac. Ano dapat makaskas? Ang pag-ani, dapat makaskas. Rikasan bago ang makusog na uran. Pag makulog ang hawak, dai magpadaog. Mahaplas-haplas pa ba ako? Sa mga mandirigmang gaya nindo, magpinakamakaskas na alaksan. Alaksan FR. Igwang fast relief formula, diretsong aksyon sa kulog sa loob ng 15 minutos. Pag makaskas, deliver tulos, kita tulos, ulit tulos. Gana sa kaskas, gana sa laban. Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaksan FR. Si Alden Richards po, hindi pa tapos ang laban natin sa kontrabidang COVID-19. Kailangan natin ng mga bida para matalo ito. Ikaw, you can be the solution. B. Bawal walang mask. I. Isanitize sa mga kamay, iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng 1 metro. A. Alamin ang totoong impormasyon tungkol sa COVID-19. Protektahan natin ang sarili at mga mahal sa buhay. Paalala mula sa DOH, PCOO, IITF, NTF at USAID. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity and Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. Symptoms persist, consult your doctor. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Breakfast na masustansya? O Gilbert, eto ang 10 pesos. Bumili ka ng chocolate cereals at ng gatas. Ha? Kakasya ba lahat yun sa 10 pesos? Oo naman! Bili ka ng Coco Crunch All-in-One. Ito'y chocolate cereals na may gatas na, masarap at nakakabusog pa. Aba, sulit nga ang Coco Crunch All-in-One ano? 10 pesos lang ang suggested retail price. Bili na tayo para sa kids natin. Doblehin mo na para din sa atin. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana, Plemex na! Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex! Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Harani na sa imo. Bayad mo, sigurado. Maot kan apek na mapagian ang pagbayad kan apek bill sa rapu-rapu asinbatan. SendPay.
Magbayad sa mga minasunod na napiling tindahan na may kontrata sa APEC. Darahon lamang ang bill sa tindahan asin duwa na magbayad. Given Gray Store, Purok 2, Batan, Rapu-Rapu, Albay. Erson Store, Puro 4, Pat Mariano Street, Poblacion, Rapu-Rapu, Albay. Bayad sa APEC linemen. Ang mga APC linemen sa Rapu-Rapu asin Batan, otorisado kan APEC na magresibe kan bayad kan mga konsumidores. Tulos itataw ang resibo kan binayadan. Ricky Ebuenga, Hener Echane, sa mga konsumidores na may mga arrears o atrasadong bayad kan mga nakalihis na bulan, pwedeng magbayad nin installment sa kaya nindong kantidad na daing multa. Alagad bayadan ng tamang kantidad. Kan current o presenteng konsumo, nganing dai maputulan kan serbisyo kan kuryente. Mapadali, pasil na ang pagbayad, dai mag-atraso. Hello, anak? Nay, sira ang tiyan ko. Kay? Tapos si tatay inuubo raw. Kay? Si ate naman masakit daw ang puson. Kay? Nay, ba't puro ka Kay? Kasi may Kay ako. Sa Generica Drugstore, may K ka sa Actima Generics. De kalidad na gamot na abot kaya. Dahil may K ka sa maginhawang buhay. Ito ng gamot nyo. K! Sa Generica, may K ka! May K ka sa Actimed Generics. Di kalidad na gamot na up to 85% more affordable than branded medicine. Ang Actimed Generics ay available sa Generica Drugstore branches nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Si Consial Benny Padua, asinan sa iyang pamilya, siring kan dati, maugmang nagpapaabot ni Merry Christmas and a Happy New Year sa Lambang Saro. Digdi sa ginubatan, humilding konsyal, padagos nakikisumaro. Anuman ang sitwasyon kan lambang pamilyas, dahilan sa inagihan niyatong mga kadipisilan, epekto kan surunudan na bagyo asin pandemya. Alagad si Kagawad Benny Padua, dai nakakalingaw sa pagsabat kan Pasko asin bagong taon. Laom niya ang pag-abante kan Lambang Saro pasiring sa kauswagan, lalo na sa pag-abot kan taong 2021. Magpasalamat kita sa Diyos. Maglaom kita sa mga kamurawayan na maabot. Gilayon, si Kagawad Benny Padua, nagpapaabot ng mahugmang Pasko asin mauswag na bagong taon. Bagong kasal? Nakaka-pressure magluto? Buti na lang, meron ng bagong supreme na diskarte sa kusina. Introducing Maggie's first ever all-in-one cooking sauce. New Maggie Supreme Sarap. May pinagsamang sarap ng soy, oyster, onion, garlic at karne. New Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Mapa-adobo, ginisa o pansit, ginagawang supreme ang sarap, kaya supreme ang saya. Ano pang hinihintay nyo? Subukan na ang new Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Sa mga taga-ginubatan, si Mayor Gemma Anong Hoko maugmang nagpapaabot sa Lambang Saro nin maugmang Pasko asin progresibong bagong taon. Maski siring, dakulan mga inagihan na pagsubok asin mga kadipisilan, alagad por medyo sa pagtarabangan asin kooperasyon kan mga namamanwaan, luway-luway na susolusyonan ang mga problema. Si Mayor Gemma Anong Hoko, positibo ang paglaom sa pagsabat kan Kapaskuhan asin bagong taon. Basta burugkos, may tiwala sa Diyos. Sigun sa iya, all things are possible. Ang alkalde kan ginubatan, padagos ang paginguwa na maibalik sa normal ang mga bagay-bagay na nabago por medyo kan pandemya asin epekto kan surunudan na bagyo. Gilayon, si Mayor Gemma Anong Hoko mina-extindir nin Merry Christmas and a Happy New Year to all. Ang Pasko na iyo ang pagrumdom sa pangakian kan sa tuyang kagtubos na si Jesucristo. Gibuntang simple ang selebasyon kang Pasko. Susugunta ang dalan na sa iyang inagihan sa paagi ning simpleng sakripisyo. Ang igwa dapat makarumdom sa mga tugang tang kapus sa buhay. Ang danay na pagkamuot sa kapwa asin bulaos na pagsirbe. Ang sakuyang simpleng paagi tanganing mapahiling asin ipamati ko sa indo ang sakuyang pagpadaba. Ini po ang sa indong tugang Councilor Vicente F. Baltasar III, kaiba ang sakuyang bilog na pamilya, nagpapaabot ning maugmang Pasko asin puno ning grasya asin paglaom sa pag-abot kang bagong taon. Ang baretang ini hatod sa Indokan United Home. United Home Products. Ang inaasahan na vitamins at gamot, sabi ng mga nanay, United Home. Dapat iwasan ang irresponsableng pag-revoke oras na po na ang distribusyon kan COVID-19 vaccine sa Pilipinas. Ini ang pangapuda ni Vice Presidente Leni Robredo sa ampang takot kan mga Pilipino na magpapabakuna na dara kan kontrobersyal na Ding Vaxia vaccine.
Binatikis ni Robredo ang pagkasabi niyang irresponsible noise making na maski pero papaano nakaka-influensya sa sarong tao na magdesisyon nin sala may kinaraman sa pagpapabakuna. Binanggit man niya ang pagbalik kan mga helang arog kan polio na malilikayang kuta na kung nagkaiguan nin takot asin duda sa pagpapabakuna ang mga tao. Meron na paburman si Robredo sa rekomendasyon na mainot na magpabakuna ang haralangkaw na opisyalis kan gobyerno kung ang kamautan kay ni mapalangkaw ang tiwala kan mga tao sa bakuna. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Uminabot ni sobra sa 80% kan 1.4 milyones na domestic helpers and daing social security benefit. Inanagluwa sa survey kan Department of Labor and Employment in Philippine Statistics Authority na ginibo ka nakaaging taon. Base sa survey, 1.1 milyones o 79.2% kan domestic helper ang daing benepisyo alis sa social security system. 1.1 milyones o kaya 80.7% ang daining benepisyo halis sa PhilHealth as in 1.2 milyones o 87.6% ang bako sakop kan pag-ibig benefit. Naglulos man na sobra kabanga kan domestic helper ang nakakaresebe nin ibang klase nin benepisyo alis sa sendang employer arog kan pamasahe, low na daing interest, sick leave with pay, vacation leave with pay, birthday gift as in personal item. Pagaramdom kan dole sa mga domestic helper o worker, yung formal sector worker as in dapat nakarehistro sa SSS, PhilHealth as in pag-ibig sa irarom kan kasambahay law. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Multi-5. Iimbestigaran kan Senado ang concession deal entre kan gobyerno asin tool operator dalan sa manlain-lain na issue sa implementasyon kan contactless RFID system. Sigon kay Senador si Edwin masumiter siya nin resolution ngunya na semana kasunod kan pangapudan kan tugang niyang si Valenzuela Mayor Rex Gatchalian sa NLEX Corporation na resolveran ang grabing traffic na dara kan nasabing sistema. Tanawan ni doon kan senador na importanteng aksyonan kan mga toll operator ang reklamo kan mga motorista sa laog nin tulong aldaw susugman sa patakaran kan Toll Regulatory Board o TRB. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Downy. Bye-bye Bahayrus. Kahit sa pambahay with Downy. Hinagiat ni sarong kongresista ang Professional Regulation Commission na ipagpadagos ka ini ang pagkonduktan ng licensure examination. Sinabi ni Iligan City Congressman Frederick Xiao matapos punduhong kang PRC ang pagkondukta kan sendang licensure examination dalan sa nagpapadagos na patakot kan pandemya. Naadit si Xiao na baka kulangon sa manpower ang nasyon kung magpapadagos ang dai pagkondukta ng eksaminasyon. Siniguro man ni Xiao na madapa ang ekonomiya ka nasyon kung daing licensure examination sa laog nin 2 taon. Katakot kay ni, ipina-insistir kan kongresista na pwede man idagos ang eksaminasyon sa mga lugar na nasa iraram kan Modified General Community Quarantine basta nagsusunod na sa mga ipinapaotob na health protocol. Mientras tanto, napiritan na mag-evacuar ang 250 pamilya sa South Opi, Maguindanao, dalan sa pag-atake kan mga pigisabing miyembro kan militanteng grupo na Bangsamoro Islamic Freedom Fighters kan nakaagi aldaw. Partikular na inatake kan mga ni ang sarong detachment area. Dalan sa naipig dalauman na pag-evacuar, problema ngunyang kan mga residente ang pagkaon asin makakaturugan. Sigun sa Justice and Governance, posibleng may madagdagan pa ang bilang kan mga evacuees, mantang mantenido pa manggararay ang rebelding grupo sa lugar. Magigurumduman na kanakaaging simana, inatake kan maabot sa 50 mga armadong kalalakian ang barangay poblasyon Dato Piyang sa Maguindanao. Ini kung sain na pag-araman kan mga otoridad na puro mga miyembro kan BIFF ang nasa likod kan pag-atake. Bareta hali sa ibang nasyon.
Pigadala na kan Japan ang sigararay bukasan sa limitadong bilang kan ansen ng turismo sa Marso ang pagpuon kan spring sa nasabing nasyon. Inibilang preparasyon man sa Tokyo Olympics na napendyente dalan sa pandemyang ngunya na taon. Base sa report, pabor ang administrasyon ni Premier Ministro Yoshihide Suga na tugutan ng makalaog sa Japan ang saradet na grupo ng mga turista hali sa Asia kung saan kontrolado ang kaso ng COVID-19. Kaya ba nandirigi ang maghahali sa China as in Taiwan? Base sa pagsasabing plano ng gobyerno, kaya nakaipon magnegatibong una sa COVID-19 test asin magsumiter in travel itinerary saan mga turistang maduman sa Japan. Kaya nakaipon man ang maggamit ng tracing app asin magtaon ng update sa sendang health condition oral daw. Bareta sa lado ng Karawat. An Olympic-bound boxer Yumer Marcial pigdalauman na mapapalaban bilang professional sa primera bes ngunya na bulan. Si Marcial na nagpirma nin 6-deal contract sa MP promotion ni Senador Manny Pacquiao padagos na nag-ensayo sa Los Angeles tanganing maghanda kan sa iyang kampanya sa Tokyo Olympics sa masunod na taon. Sinabi ni MP Promotions President Sean Gibbons na si Marcial posibleng mapalaban sa Desyembre 16 sa Premier Boxing Champion fight card. Breakthrough! Blank mask ang apod kan mga eksperto sa siyensya asin teknolohiya sa kinaban sa bago nindang invention na magtataon ng proteksyon kontra sa infection na darakan paros. Ibang klase ini dahil blanco talaga ang pandok mo pag suulog mo ini. Ang blank mask binanga sa tahaw asin magnet ang kwenta seradura kini. Sigun sa mga eksperto, ang gadget na ini may HEPA filter o High Efficiency Particulate Air o HEPA na sarong efficiente o efficiency standard air filter. Dahil lang kini, protehido ka kontra sa particle, vapors asin aerosol. Istoryang naiiba! Kadaklan sa mga Indonesia nagtutubod na kung anong ipinangaran ninda sa endang bagong mundag na umboy, magiging reflection ini kan pagkatawo kan sa iyang pagkadakula. Kaya kan ipinangaki ang ikadong umboy ni Andy Kaya Saputra asin Ella Krina kan Bikasi Regency sa West Java na isipan nindang pangaranan ining Gogol para magkaigwaning pakinabang ang sendang aki sa syudad araw kan pinakasakat na search engine sa bilog na kinaban. Segun sa ina ni kan baby Gogol na si Ella, nasa 7 bulan pa na siya kan sa iyang pagbados, naisip na niyang koanon sa makabagong teknolohiya ang pangaran kan sa iyang magiging aki. Sa primero, Microsoft, iPhone o iOS, Windows ang mga naisip niyang ipangaran, pero napagdesisyonan niya asin kan sa iyong agom na Gogol ani apod sa aki nindang lalaki. Matapos mag-viral sa social media si Baby Gogol, nagpadara ng regalo ang kumpanyang Gogol sa pamilya Sopatra bilang congratulations sa bagong mundag asin apresyasyon sa paggamit kan pangaran kan pamusong search engine bilang pangaran kan sendang aki. Pero sekreto na sana sa pamilya kung ano ang iniregalo kan Gogol sa inda. Flashback! Desyembre 7 kan taon 1956 kan mailihir sa ang Pilipinas sa 11 Nation United Nation Security Council. Sarong aldaw matapos kini pigdesignar ni dating Presidente Ramon Magsaysay si Ambassador Carlos P. Romulo bilang Philippine Representative on the Council. Ang United Nations Security Council sa anom na principal organ ng United Nations as may mandato na mantenir ang international peace security. Karibanan sa mga poder kan UNSC ang pagmukna nin peacekeeping operation, pagmukna nin international sanction, asin otorisasyon nin military action sa paagi kan Security Council resolution. Yan mga tugang ang detalles kan mga bareta ngunyan na pagkaunto. Sa pangaran ni Mardula sa Newsbase, Ramer Tanay. Sa lado teknikal, si Reman Manuel Totanyas asin Mark Shand Madrid. Ako po ang nagatod kan bareta. Edwin Peralta po, mabalos kan sinong bagantabay.
Sa indong nadangog, ang mga darakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon kan DZGB, Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa